Хӑтлӑ та илемлӗ ҫурт ҫӗклесшӗн, нумай пӳлӗмлӗ хваттер туянасшӑн е ҫурт ҫӗклеме ҫӗр илесшӗн. Ял ипотеки программа ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшать. Патшалӑх тӗревӗпе ял ҫыннисем кӑна мар, пӗчӗк хулара пурӑнакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Павловсен ҫемйи Ҫӗрпӳре ашшӗ-амӑшӗпе пӗр хваттерте пурӑнать. Ҫамрӑк кил-йыш тахҫанах хӑйӗн пурӑнмалли кӗтесӗ пирки ӗмӗтленет. Патшалӑх пӗрремӗш ачашӗн амӑшӗн капиталне панипе тата ял ипотеки программипе усӑ курма шутларӑмӑр. Пирӗн ҫемьене ку, паллах, питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ипотекӑна эпир 25 ҫуллӑха илетпӗр. Хӑмӑра валли хваттер пӑхса хунӑ. Павел шалу укҫине Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ урлӑ илет. Ҫавӑнпа унӑн тӳлемелли процент ставки тата пӗчӗкрех пулать. Пӑхса хунӑ хваттер ял ипотеки программӑна кӗрет. Нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗклеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе пӗрремӗш хута купаласа пӗтернӗ. Ҫурта ял территорисен комплекслӑ аталанӑвӗ патшалӑх программи пулӑшнипе хута яраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак ҫуртри хваттерсене пая кӗрсе ял ипотекин пӗчӗклетнӗ ставкипе туянма пулать. 8 хутлӑ ҫуртра 160 хваттер пулать. Ҫӗрӗшӗн хуҫисем пур ӗнтӗ. Ял ипотеки программа ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен ӗҫлесе пырать. Ялсемпе район центрӗсенче ҫынсем ҫуртсемпе хваттерсем чылай илесшӗн. Ҫак программӑпа усӑ курса вӗсем хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарчӗҫ. Пирӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн хушма уйрӑмӗ Ҫӗрпӳ районӗнче кӑна 160 миллион тенкӗ панӑ. Ҫак кун тӗлне республикӑра пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса 900 миллион ытла тенкӗлӗх ҫурт е хваттер туяннӑ. Чӑваш Республикин строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хуласенче нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклесси 9% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах уйрӑм ҫуртсем хӑпартасси 2% яхӑн ӳснӗ. Ҫакӑ, паллах, ял ипотеки программа хута кайнипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.